ẹ tí mo ti rí. ṣé nítorí pé tí wàá kàkàn pọ̀ bí àlùbọ́sẹ̀ eléwé kàn gòwò ojú bí ẹja dé ká mọ̀ sá lọ ni. àwa lajá láwa náà àwa lókìlì. àwọn ọ̀rẹ́ tèmi ló ń pè lájá. kí wá ni wọ́n. àwọn ní kínígbà àwọn ní gbọ́. òwúrọ̀ fún kankan kò sí àṣeyọrí kan tó dé. Àlàní fi tipá báyàwó ẹ̀gbọ́n mi lò. Àlàní ó pátákì tí ẹ dá bẹ̀rù. ìwọ. ibo ló ń lọ. ìwọ ní bàbá àyà tó bí Àlàní wọ́n tọ́mọ rẹ̀ dálẹ̀. àmọ́ látẹ̀mí lọ okùn ọ̀rẹ́ wa ó ti já. ó já pàù. ṣe rí àwọn allowances tó máa ń tẹ̀lé owó tó lórúkọ ni o. It's a huge amount of money. Èmi ní ìrìnkè níjò Àlàní dẹ́njà ọkọ̀ sí tí ológe. Rọ́rọ́rọ́rọ́ má súnmọ́ mi. Àníta ní ẹ́ ibùdó tí wàá má súnmọ́ mi náà kí ló ń ṣẹlẹ̀? bọ̀dá Àlàní gbogbo ẹ̀ wọ bọ̀dá Àlàní tá à ń wá o.